Pamiarsa, sabeh deres miwah angin baret sane nglintang rahinane mangkin ngawinang Pura Dalem Gede, Desa Adat Abianbase, Kecamatan Mengwi, Badung, ketiben runtuhan carang taru kepuh. Taru sane sampun mayusan penyatusan warsa inucap, ngusak tembok penyengker miwah sawatara palinggih pura. Sabeh deres miwah angin baret ngawinang carang taru kepuh runtuh sane magenah ring sisi kangin Pura Dalem Gede, Desa Adat Abianbase. Runtuhan inucap kauningin krama sawatara galah tengah 6 semeng, carang antuk diameter 70 sentimeter inucap, ngusak tembok penyengker, sawatara palinggih sakadi Gedong Agung, Ratu Nyoman, miwah panyimpenan. Nguningayang indik baya inucap, krama raris nglaporang majeng BPBD Kabupaten Badung. Tim BPBD Badung sareng krama masikian ngetep tur mresihang carang kayu, mangda wewidangan pura mawali bersih. Bendesa Adat Abianbase, I Made Sunarta, sane nyelehin langsung genah inucap maosang, pacang digelis maparuman sareng prajuru indik renovasi pura sane rusak punika. Kira-kira jam 5.30, karena adanya angin kencang, puting beliung, sehingga pohon besar kepuh di Pura Dalem Gede Abianbase niki tumbang. Jadi, beberapa ranting yang tumbang, sehingga menimpa gedong agungnya, gedong simpanan dan lagi satu pelinggih, tiga pelinggih yang kena dan penyengker. Kami menindaklanjuti, akan segera berharap untuk direnovasi, diperbaiki. Mungkin nanti malam ada rapat desa dengan para pemangku dan selanjutnya, sehingga dalam waktu yang singkat kita berharap bisa kita renovasi kembali agar bisa di, apa namanya, kembali seperti yang sedia kala. Made Sunarta sane taler pinaka Wakil Ketua DPRD Kabupaten Badung ngwewehin, krama mamocol sangkaning rusaknyane palinggih punika katarkayang kantos 500 yuta rupiah durung sarana upacaranyane. Winata, Bali TV.